George Horan o dan honna. Morris o dan yr ail beniad, ond mae'n disgyn yn garedig i Wood sy'n ei chwarae hi mlaen i Cion Raffel. Arbediad campus gan Andy Firth. Am gyfle i Cion Raffel roi pen y bont ar y blaen. Mi oedd hi'n bel dda iddo fo gan Nathan Wood. RFL methu a churo Andy Firth. Mark Little at Kane Owen yn y canol. Dim bagliad ar Kane Owen yn fyna, ac mae yna gyfle i Gei Conna wrth ymosod. Mae yna bimp ymlaen ganddyn nhw. Aaron Williams ar bas i John Disney. Disney ar draws y canol, ac mae Joe Malkin wedi methu'r bel. A phawb yn stadiwm Glan a Dyfrdwy yn disgwyl gweld honna yn taro cefn y rhwyd, ond Joe Malkin methu cweit ag ymestyn digon i gyrraedd honna. Kane Owen dros y gic rydd a Kane Owen yn taro honna! Mae'n hitio'r postyn ac mi oedd Andy Firth wedi guro a Kane Owen yn gwybod ei fod o rhyw fodfedd i ffwrdd o sgorio mewn gwirionedd.